Pernahkah kamu mendengar tentang burung yang menuntun pendaki tersesat untuk menemukan jalur yang benar? Perkenalkan, ini adalah burung sahabat pendaki yang dikenal dengan nama anis gunung atau anis gading. Dan ada juga yang menyebutnya dengan jalak gading. Di habitat aslinya di dataran tinggi Gunung Lawu, burung ini seringkali menemani perjalanan para pendaki untuk menuju puncak. Tapi kira-kira apa yang membuat burung ini suka sekali menemani para pendaki? Setelah diteliti, ternyata perilaku unik anis gading ini karena mereka berharap bisa mendapatkan makanan dari para pendaki. Dan mie instan adalah makanan favorit mereka. Mungkin karena bentuk mie yang mirip dengan makanan asli mereka, yaitu cacing. Jadi tidak heran jika burung ini senang sekali menyusuri jalur pendakian untuk bisa mendapatkan makanan dan berinteraksi dengan manusia.